Mungze, Nam Um kumshu jak rung ni hte kumshu sun galaw ai mare masha ni, kumshu manu hte seng nna hkrum zup bawng ban ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Bawng ban ai hta, Miwa mung jarit shagit ni hpe bai hpaw sai kumshu jak rung ni kawn, kumshu manu hpe jat ya ai lam n nga ai majaw, kumshu manu hpe shawoi na hta loi jat nna jaw na matu, kumshu sun galaw ai mare masha ni hpyi shawn ai re nga nna ginra masha ni tsun ai re. Lai wa sai 2021 ning hta mung Miwa mung jarit shagit hpe pat da ai nga ga baw hte kumshu dun mi hpe Myen gumhpraw jat sen 44000 jaw ai re. Ya jang kumshu dun mi kaw Myen gumhpraw jat sen 44000 jaw na matu hpyi shawn ai rai tim, kumshu jak rung kaw na n lu jaw ai nga nna tsun wa ai lam nga ai re. Ndai Nam Um kumshu jak rung ni kawn, jarit shagit bai hpaw ai hte kumshu manu hpe shawoi shaning hkan na hte maren, bai jaw na mari na nga nna tsun da ai re. Ya ten shagit bai hpaw ya sai rai tim, kumshu manu hpe dip na naw mari nga ding yang re majaw, shawoi manu n jaw yang gaw, kumshu sun galaw ai mare masha ni, kadai mung Nam Um kumshu jak rung kaw n dut bang na lam tsun ai re nga nna, ginra masha ni matut tsun ai hpe, shi sa Amun tang madun da ai. Myen mung ran kata 2022 ning laman, Myen hpyen gumshem dap a majaw, asak kaji ai ma ni asak si zum ai marai, 165 daram du nga sai lam, NUG kawn tsun da ai lam nga ai re hte, 2021 ning hte shingdaw yang, asak si zum shadang gaw 78 daram nga ai lam mung tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, hpaji jawng ni hpe du hkra nbungli bawm ni hkrum mara jahkrat bun ai majaw, ya na zawn mung masha ni asak si zum ai re lam, hpaji jawng ni hpe du hkra htim gasat wa ai gaw, NUG up hkang ai kata, sharin nga ai hpaji jawng ngu n sen n hten ai majaw, nbungli bawm hte dingsa gasat ai re lam, Myen hpyen gumshem dap a dingsa gasat ai lam hpe, tadut hkrum sha nga ai mung masha langai tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw, hpyen hte mung masha hpe ginhka ai lam n nga, hkrum mara gap gasat nga ai re majaw, ya na zawn, asak kaji ai ma ni asak si sum ra ai madang du wa ai re. Ya ten du hkra mungdan shara shagu hta gasat gala majan naw laja lana nga ai re hte, lani hte lani hpyen koi yen mung masha law jat wa ding yang rai nna, Myen hpyen gumshem dap up hkang wa ai hpang kaw nna rai yang, hpyen yen mung shawa wan langai kahtawk mali du nga sai re hpe chye lu ai. Ndai masa hku nga yang, du wa na shaning ni hta grau, hpyen yen mung masha law jat wa na masa nga ai lam, UNOCHA tsun da ai hpe shiga hta tang madun da ai.